Juju bekkunore. Assamot hoyekkani Chakma adamot Bodh Gayattun Sroddheyo Priyopal Bhante poramorse lega legi gurine sorkarottun hoyekkani suk subide padon. Siyani digine Thandapani Pulchang Chakma adamottun, jiyen nahi Assamot Hailakandi districtot age, siguneyo Bhantere tembang gurine hojoli gotton, tarareyo suk subide pebatte sahajjo dido. Ama pokkettun hojoli aro aja telo Sroddheyo Priyopal Bhante hamakkai sahajjo dibo. Ei video bo maddhyome Bhantere tara hi holak siyen ekka suni sei. Patturu turu bego polle Gojen Buddhore juju gojang, tar jere Sroddheyo Priyopal Bhantere salam gojenei mui diyen ekkan hoda hongor. Thandapani Pulchang Adam, post office olode Borlongpar, police station Borlongpar, district Karbi Anglong, state olode Assam. Changma baleditte Priyopal Bhante je hosto bitto guri buddhi der ar diye, ta hoda mani soli Hailakandi hulle gune ar Karimganj hulle, se loge Tedongnala hulle gune ikkunu onekkani sorkari dabi daba pei jeyonnoi. Te amiyo se doge ham guribatte iyot temmang gurir bab bei milinei Bhante idu ekkan hojoli thebode, amareyo gom gom buddhi dibatte. Amono dokke gorib manjotte olode sorkarir facility ortat olode dabi dabar lage. Senotte nole ami edo bojor dhori, prai 30, 35 bojoro ugure olo je amar ei adam bani age. Amar hono ekkan mane sorkari dabi daba facility hono ekkan nei. Te amar olode pani hosto, podor obab, podo hosto, mane gari pod nei. Se loge olode amar school nei, hono ekkan lega puribatte olode. Te guro guri onek mane hi hoide lega pora nei gurinei agon. Te senotte olode ekkan hi hoide ami iyot temmang guritte, jate Priyopal Bhante idu olode amar ekkan hojoli de olode bar bar. Mane amare te buddhi dido olode gome mane ami hondokke guri gole sorkari facility pebong ar hene gome dale tujim puro guri mane tei paribong suge santiye ejette dinotte. Te ja jiyegoi jiyegoi onek kiju obabot ami hade jiyei. Te ikkunu olode amar onekkani dorkar puri jiyegoi. Senotte olode amar iyot ei temmang guritte. Ei senotte te ei hoyekkan hoda hone mane Priyopal Bhante ekkan mane hojoli telode, tar jore aro tare salam gojenei mor ei diyen hoyekkan hoda mane iyot thum guri dilung.